Санкт-Петербургехь петар лаьцна еха Омск-гӀалара яхархо йийна урс диттина кху беттан шолгӀачохь. Оцу дийннехь тӀекхиъна зуламхочунна. Омскан хаамийн гӀирсаша дийцарехь, Нохчийчуьра жима стаг ву бехкениг. Дийцарехь, йоӀ йолчу хьошалгӀа веана хилла иза. ЦӀеххьана цу шина юкъахь дов иккхина, оьгӀазвахначу жимачу стага 13-зза урс тоьхна хилла йоӀана. Йинчу чевнех елла карийна иза Санкт-Петербургерчу Космонавтийн урамерчу цӀа чохь, яздо гӀалин талламан комитето. Стохка аьхка дуьйна Мисарахь лецна латточу ГӀалгӀайчуьрчу студентийн могушалла цӀеххьана эшна аьлла хаам бина цхьаьна болчу кӀентан хӀусамнанас Пугоева Хадижата. Цо бахарехь, цуьнан цӀийнан ден вукху лецначийн могушалла талхар уьш ледарчу хьелашкахь латторца доьзна ду. Уьш тесна буьтуш бу цу чохь, набахтин куьйгалле дехарш дарх а, уьш хезаш стаг а вац. Юучуьнца бала хьоьгуш бу цара аьлла билгалдаьккхина Пугоевас. Карладоккху, Мисарарчу исламан Ал-Азхар университетехь доьшуш ГӀалгӀайчуьра кегийрхой дӀа а лецна, набахтехь латтош бу стохка аьхка дуьйна. Экстремизмалла лелийна аьлла бехке бу уьш. Цхьана шера чохь Нохчийчохь хилла Израилера 3600 турист аьлла хааме даьккхина республикерчу туризман министро. Махкахь туризм кхиош жигара бен болх бахьана долуш даханчу шарахь Нохчийчухула чекхваьлла 78 пачхьалкхера 150 эзар турист, боху хьаькамо. Туристашна дина цхьа а тӀелатар дац тӀаьххьарчу шерашкахь, я къола дина меттиг бац тӀелетарш стенна дуьйцура аьлла Байтазиевс. Хаттар хӀутту, аьлла министро, мича бух тӀехь ду Нохчийчоь кхерамечу регионашлахь ю аьлла Израилан терроризмаца къийсам латточу штабо иза цӀечу тӀегӀане яккхар. ХӀун бахьанаш ду Израилан Ӏедалхоша республикехь лелаш террорхойн организацеш ю алара а, шайн бахархошка Нохчийчу ма гӀо аьлла кхайкхам бара а, хоьтту туризман министро. Маршо радионо яздира, Нохчийчу шайн махкахошна баха кхераме ду аьлла Израилерчу антитеррор штабо кхайкхам барх. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.